Kırgızdın Aziret degen hanı bolgon eken. Özü adamdan çıkkan akılman, ayar, aldıda gele turgan jamandık jakşılıktardı aldın ala bilgen kürügöç kişi bolot. Kırgız elinin hanı Üzür şaarında turup, Kırgız handığına 60 şaardın eli karagan. Al ubakta kırgızdar Kıtaylar menen gezeşip uruşup jürgön. Kıtaydın hanı Sıyadat, Kıtay menen Kırgızdın ortosunda Ak Kürgün degen darya bolgon, maңдай жагы Кытайдын чеги, бер жагы Кыргыздын чеги. Үзүр шаары менен Ак Күргүндүн арасы 6 айчылык жол. Ак Күргүндүн зоосунун түбүнө Азирет хан көпүрө салдырган. Көпүрөдөн өтүп миң сан колу менен Кытайларды нечен жолу чаапта алган. Азирет хан балбан жана баатыр киши болгон. Абдан карып, өлөө рубагына жакын калганда ойлонот. Мен өлсөм көпүрөдөн өтүп алып, Кытайлар элиме күн көрсөтпөйт го. Андан көрө көпүрөнүн эки башын бекиттирип салайын деп, акыл менен эсептеп, урушта колго түшкөн Кытайларга көпүрөнүн эки башын бекиттирип баштады. Маңдай жагы кара зоо эле карагыш менен кынатып, кара кум менен шыбатып, кайып ээлеп калды деп жаздырып койду. Өйүз бүйүзү кызыл зоо эле кызыл кыш менен кынатып, кызыл кум менен шыбатып, бүтүрдү да кызыр ээлеп калды деп жаздырып койду. Көпүрөнүн маңдай жагы кара зоо, бул бүйүз жагы кызыл зоо, эки жагы тең жиксиз зоо болду. Ошондо Азирет хан ойлонду. Бул Кытайларды өз элине кой берсем, түбүндө зыяны тиет. Андан көрө булардын көзүн тазалайын деп, акыл менен ойлонуп, усталардын баарысын дарыяга салдырып, эч дайынын чыгарбады. Көпүрөнү кайып ээлеп калды, кызыр ээлеп калды деп ушак таратып, калкты ушака ишендирип койду. Азирет хандын уулу Нуркан, Нуркандан Жанышбайыш. Жанышбайыш ери жеткенде Жанышка Күлбөз хандын Күмүшай деген сулуу кызын алып берди. Жанышбайыштын жайында жайлап жаз күздө куш салып кумар жазуучу Ортокөл Башкөл деген көлдөрү бар эле. Ортокөлдө кымыз ичип шерине жеп 40 жигити менен оюн күлкү тамаша куруп жаткан жеринде Байыш баатырдын агасы Жанышты карай сөз баштап минтип айтып турган. Айланайын дер Жаныш, сөзүмдү жаман көрбөсөң, күдөксүн түп жеменеп, көңүлүмдү бөлбөсөң, менде бир кайгы сана бар, пейлиңди жазып жөндөсөң, абалы Кудай жаратып, адам кылып койгонсоң, акыл жетет ал жетпейт, ар убакта койгонсом, уктасам кетпейт түшүмдөн, оюмда тура тойгонсом, ойдогуга жетпесе, курусун оюн тамашаң, улуктурат жүрөгүм, ойлоп туруп санасаң. Аргасы кандай болот деп акылымдан адашам жамандык келсе бир көрчү жатындашым жубайым жаш балапан экөөбүз атадан кын сурайын билгениңдин баарысын жашырбай айтчы угайын чоң атабыз Азирет кандай болгон хан экен кайраттуу баатыр деп угам кайсыны чабал деген биз унутпай жүрүүгө бир белгиси бар бекен баш аягын айтып бер баатыр бекен шер бекен балбан бекен жер бекен Başından kanday geldi eken batır bulsok biz dağı başka düşman çoçunup balasının baldarı batır çıktı bu dermekin Ar ubakta jaşımdan bulamadan bulaymın Çoң atam kanday ötkөндө bululardan suraymın Senden murun lafamdın kabarın ugup muaydım Aylanayın naga ke aytpasan kandip çıdaymın Ak Kürgünkö Azirет çoң köpürü salgandı Kolu molu kol menen Kıtaydın kırın çalgandı Sıyadattın köp kolun eki kurça balgandı Köpürüsün dölördü kızıl taş menen kınatıp Bekitti dip salgandı Uşunu Suçum bolsa aylanayın naga kem Ekibizde varman köp Köpürü jatsa körünbön Emgiçe jolu bekilip Köp jıyılıp arbasa Öz açılmay teşilip Oşondo jok ekibiz Azır azamat bolduk jetilip Oşonun uygun albagan Atabız momun dişeken Azirет хан barında Kurup ketken dişeken Batırlıktı unutup Jatıp alçu biz beken Surağan sözüm çın bolsa Aytıp ver aga anıgın Ulu menen gitüden Ata жөнүн таанытып ушу баштан тартамын чоң атамдын калыбым дайынсыз тилүү болгончо өлгөнү жакшы бу жанды
деп Байыш Баатыр тоқтатты. Қырқ жігіт құрчап, құлағын салып, Байыштың сөзін тыңшап, жарданышып Жанышты емне дейер екен деп қарап тұрышады. Жаныш Баатыр Байыштың сөзін көп ойланды. Мұның оғлы құшу қандай, бәлкім бір душман оғлы тұрған шығар. Чынымды айтайында анана ақыл салайын деп, ошонды Жаныш Баатырдың Байышқа айтқан жобы. Айланайын жалғызым, ұққаныңдың бары чын, ұламадан ұғыпсың, ұлылардан тұйыпсың, чоң атаңдың шабытын, балалығың кемес бі, баятан сенің айтқаның, ата-баба тегінді, ашық айрын сұрадың, адам ұлы ішінде, айтылу қырғыз ұраның, андайларды сұрашқа, жетелек сенің дұбағың, мен дағың ұғам қарыдан, бек жандаған барыдан, түбінен бақыт тайған жоқ, тілуле қызыр дарыған, тұқымынан қан болып, түшкен емес тағымнан, Қытайдан ечін қырылған, атаңдың батыр чағымнан, ақ күргіндің бетіне, чоң атаң салған көпірі, өз атаң нұрған көпбарған көпірінің жетіне, алтымыш күні түні күн туты келген секиде, зиярат қылды зырқырап, көзімнің жасы дырқырап, алтымыш көшін бір тұрып, балларда құшу бір құрап, ашылып кетсе көпірі, аман өтуге түгі, алтымыш көшін елшіткен Қытайды қыра жетуге, батыннан албай қайтышқан, ақ күргін суды кечуге, атабыз нұрған дил бағыт, бошондан бері тыш жатат, көрінбей қайыр елеген, көпірі қанды жол ачат, Әзірет хан ішіген, жол ашылса кім қачат, сұр жорғы болса мінгенің, сұр бұршақ болса дегенің, қызығы ұшыл болмай бұл, тірі адамға дүненің, түрлі суық сөздердің, түбін тап сөйледің, қызматыңда қырық жігіт, қылшаңда байтуларың, тұйғының жұмқара құс салсаң, тарқабай ұғымарың, тамашаңды чыныңды, дайынсыз кепті сұрадың, құшу сен сұраған көпірі, қайбейлі паңдайын, қалқа қарғара ташалған, қаншалық адам өт алғайда, көзіңнен дайра жақшалған, қызыр елеп үйізін, қиғақ туғызыл жоғалған, қырғыз Қытай ұртосы, құрылыш байтын қалған, бұғышында чоң атан, Қытайды далай қударған, еліңде тыныштық болған соң, есіңнен албай ечарман, атабыз нұрқан падыша, ағаң алтымыш шарғараған, елі біздің ішінде күнігі ойын тамаша, еркіндіктен құш салып, ерчішіп жүрсек жанаша, айланайын жалғызым, сенің айтқаның қандай қарғаша, жиентелеткен дұшпан жоқ, жиеліңді бүйрі бұзған жоқ, алтымыш шарғыдырчы, ачқасы жоқ бары тоқ, алаптаған жалғызым, мұнша елде болдың жоқ, падыша нұрқан атабыз, дөлетінді жатабыз, елі бізде дұшпан жоқ, елі неге бұл қапабыз. Деп Жаныш Байыштың сөзіне жауап берді да, үйді көшіріп, малдайдап жай келгіле деп, өзі шаарды қарай жүріп кетті. Байыш Баатыр қырқ жігітін ершітіп алып, Жаныштың арқасынан жөнеді. Ордосына түшіп, атын байлап, атасын Нұрқанға салам беруге келе жатып, Жаныштың атасына айтып жатқан сөздерін, босоғыны аттай бергенде, Байыш Баатырдың тыңшап, ұғып тұрғаны. Ассалому алейкум, падыша Нұрқан атабыз, балдарыңыз қош көлгі, құш салып келе жатабыз. Ажал жетіп өлгінші, адамда бұл бойт қапасыз, ұрты көлгі үйдеге, башқы көлгі құш салып, қызықты болды тамашу, қырқ жігітті алпарып, қайтара келді Байышым, қал жеріңнен жыр салып, Башқы гүлгі бей байлап, Құғала сазда мал жайнап,
Hızır emdi tay soyu Cez mocu da yet kaynap Kaymak mayday toluru Kazı karta cal çaynap Oylulu ballı bir bayı Şoyu masallı bir sözlü Cica şömürdü cal kıçı Buzuktan yuvup kırgımdı Bulşul buray ballandın Aytkanına kim göndü El eskirt gelmemedi Elgin cayın bir zuray İki kandın arası Cerdin cayın bir zuray Azirret khan kandaydı Patamdın cayın min zuray Adamdı koy koy cayında O atırılıktın çalbayt Azirret khan barında Ak kürgündüm çetinge Kan köpürü salgan det Kıtay kırgız el bilbey Beki dillip kalgan det Dillegenim dilü Bir kudaydan yardam dit Kıtaydı karay bit andı Bir barbasam marman dit Oğluk durup çunaktı Boydu çok yerden burgandı On gürgü jetpe tabayın Oğluk durgan düşmandı Oyuna koysun çunakın Arran durat sızgandı Allah gödün al bir yer Aldap sondu bakıl ver Atalığın oylun sonu Yoşol aytkanın da makul ver Baykasan agurgönün tuşunda Tınşa burad erbayış Ağasına kullağın Salıp burad erbayış Aytar sözün belendet Susa burad erbayış Açusu gelip ayıştın Kabağı karış düğülüp Kardanı üstündü Girip vardı cügürüp Eki kolu borunda Erbayış burad söz baştap Bozulup gelgenler yanış Olturup kaldı kıyğaştap Yine atası sözündü Kulak salıp durgan çak Aylan ayın atakem Arzımdın aytıp duram ben Ağa kem yanış aldımdı Anıgın bugün gengeşem Allah gödün jaşpandı Akılın jok debesen Abıdan bayka banıdı Ak sütün bergen nenem sen Kabarın uğam karıdan Jok elem jolun tanıgan Kürbügün geldi görügü Emineden talıgam Koyuma düşüp olugu Oktolup buram canıdan Atakim geçkin akıldan Aybıkan düşmandan kıldan Akıllıma cengidi Badaşma kuldum kalkımdan Atakı çıkmay tadısa Uvay aralanıp tardıngan İnekim geçkin sütündün Körüldüm ele içinden Adam bulup yaraldım Atene senin gücündün Aman durgun atenim O alıs kıyıl kökütündün Ak mınar tonun bir cağı Ak kürgündün arcağı Aydın gölbü baramın Nazilet kanca men dağı Kurgulbay azap tartırbay Kulluzu dilli var bağı Atağı çıkbay jatabı Nazil batır baldarı Karagış menen kaptağan Kızıl kış menen çaptağan Kırk kılımdı bolcu tut Kullosun ciksiz kınlağan Kızıl taşka lukşu tut Kıtay usta çınlağan Kürünüp durat yaldıra Köpürü sunum betinde Karazo menen kızıl zu Kınal Kalgan eki çetinde Kayı bile kalgan dek Çoğun adam salgan köpürü Eylegen için bolsu Kayılı benen karbaşam Kançalı katı bolsu da Karra zonu yer basam Azir etkan atamday Aydın gölgü barbasam Kuşsalı kumar cazarga Aydın gölgü Kıtay'dan Acır atıp albasam Kızıp getip narcaka Kıtay'a kırgın salbasam Bayış bir atım kursun Çoğun oyanda Babar bağı vursun çoğuk Dip Bayış Batır toktattı Oşunda atası Nurkan Bayış'ın sözünü uğup Bağırsın bayka olturup Caman Aytalbay cağılın görüp cazganıp Cakşı sözmenin caykadı Arveri çaykadı Ağıdağı bolmadı Arğası getkenden koygun balam Alcaka barsan Adamdan ötkün dözü var At kötörgüs cözü var Aybandan ötkün acıdar, karakulak şeri var, at ötkörgüs çeri var. Barsana raman gelbeysin dedi. Oşundo Bayış Batır atasının bul kalpçını aralaş sözünü uğup, tağırınıp eşke ün söz yok çıkıp ketti. Oşundo canış aittı. Bul balanar bol boyd. Andan gürü el bilgen, el bağlagan akılmandardı, kocamoldo eşenderdi, ep sülögön çeçenderdi. Bağırsın çoğultu alıp, Ortoğu salıp, araçığa salıp,
көптөп токтотолу. Эмесе токтой туран көрүнөт деди. Ошондо атасын урган жанышын сөзүн макул көрүп, 60 шаардын акылмандарын, кожомолдо эшендерин, эп сүйлөгөн чечендерин, кадыры жеткендерин баарын чакырып, байышка арачыга салды. Ошондо келген арачыларга байыш баатырдын айтып турган жообу. Болсоң даратал, баштарыңа селде чал, менин айткан сөзүмө кошомат кылбай кулак сал. Кошоматчы жактоочу кожо болсоң куруп кал, түнүк табай зигирде, орозодо битирде. Адам өлсө опулдап, жаназа дорун кетирбе. Жан кыйнабай алдап, жек кудырып жүргөн түтүнгө. Ору көрсө дем салып, опулдаган молдолор. Ортончу болбой бекерге, өз жолуңду оңдоңор. Он миң кошун келсе да, мен эмесмин курболор. Казы менен муттулар, калсыз элди жек турар. Калпараз койду менен актым ишин жек чуулар. Менде кандай сурак бар, менде сурак жок болсо, чедиме тийбей урак бар. Арачыга келипсиң, алка курча ишендер. Жакташып айтышчу жатык тилди чечендер. Жаныш менен байышты жайкабай ылдам кете бер. Барың бирдей арачы, ал доңорго кирбемин аярлыгым карачы. Түрткүгө кире берүүчү мен эмесмин көрдүңөр. Түпсүз элдин баласы, өз балаң араманбы, ойлогула чамаңбы. Силер айткан сөз менен сапар жүрдү каламбы. Кайдан табалдыңар алдодо жүрчү жаманды. Эшен кожу калпалар, казы менен муктулар. Айткан жобу муктуңар, уулуңдун сөзү ушул деп мен атаман айтып бар. Көт болсо бизди көрө албай, ушакылар ичи тар. Эми кайтып келсеңер өлгөй минде ойлобо. Түштө бирден түлөй кыл, бул сапар тилүү койгонго. Жооп берип жол ачып, жөнөтсүн бизди алыска. Айтып баргын арачы, чын турсаңар калыска. Жаштык кылып жалтанбай, бел байласын намыска. Ажал жетсе акыры, үйдө да жатса өлөбүз. Чымындай жандын барында, чын өлүмгө көнөбүз. Өлүм үчүн чагып, кышып турат мөмөбүз. Кавхар көз кара күчтөрдү жер алдына төгөбүз. Суранамын көбүңдөн, көп санап коркоймун. Коркум менен өлүмдөн, дүйнөгө устунду болбоймун. Деп байыш баатыр арачыларды жолго салды. Арачылар кайтып барды, байыштын жообун айтып барды. Ошондо атасын урган катуу кайгырды. Акылга дыйкан жаныш айтты: бул балаңар болбойт, октолуп алыптыр. Балаңарды жалгыз жөнөтсөк айып болот, каратаандай Кытайга жалгыз барса майып болот. Жанына жолдош, башына ырыс, колуна кылыч болуп мен дагы чогуу барайын. Андан көрө эл жыйып, элге той берип, элден бат алып бергиле. Аманчылык болсо 6 жылдын жүзүндө келип калаарыбыз деди. Олтургандын баарысы атасын уркан, энеси Гүлкан жанышын сөзүн эп көрдү да ошондо эл жыйып той берди. Той оюн күлкү тамашасы менен 8 күнгө уланды. 8-чи күнүндө келген элдин баарысыйлап буркурап, батасын берип чуркурап, жаныш байыш менен коштошуп тарады. Жаныш байыш жөнөмөкчү болуп камына баштады. Атасын уркан балдарына 6000 аскер бере турган болуп, элден аскер жыйнай баштады эле. Байбичеси Гүлкан болбоду: балдарыңды колсуз жараксыз жибер, көпкөн балдарыңа ошолу пайдалуу. Коломолуу кол болсо, колунда жарак мол болсо, карама каршы турушуп, карсылдашып урушуп, каратаандай Кытайдан тирүү келбейт. Колунда жарак жок болсо, Кытайдын түрүн көргөндө качып келер деди. Нуркан байбишесинин сөзүн эп көрүп, аскер жыйнап бербеди да, эки баатырды жалаңгамчы колу менен ата арыган жол менен эки баатырга 40 жигитин кошуп берип, ошондо сапарга жөнөткөнү.
Kırk cigiti tokudu, yekiden tulpar jorgonu. Karşı derçi açtırdı, darbazalı vurdunu. Jakın kaldı batırlar, jöne turgan bol jolu. Dayardanı beki bek, jorgonları tokulup. Kırk cigiti çoğulup, aman nesen turgun dep, atasına kol sunup. Aman gelgin baldar dep, atanesi koştuşup. Atın başın doğdardıp, üzön gübü but salıp. Kırk cigiti şart edip, kıygas barın attanıp. Aman daşı gönüştü, altı yıldı bol coşup. Azık cüktüp kırk atka, alıs yoldu ayardap. Kırk cigit yedi barata, tamam. Ağaçın dayardap oyunda yok baldardım at örgütü cayalmak altında cüllüt irbayış atamdın aytkan ceridep altmış adır kırk çıbır aşusu biyik delidep anık bunso cullunup acıdar çıga demidep acıdarı bar bunso yutup görsün beni dep atamdın sözü çın bulso yol bor çıga yoldun dep yorulgan düştü yaytene yol karmalı bulgun dep altında düş Şüveri bayış aytıp barat dalay gep Ağasına bildiri dargaysını dalil dep Duş duşunun barısı tuyu kadır geri dep Kalk bulbusu çın bulbuit karılardın gebi dep Kaçan çıgat arıldap kara kullak şeri dep Gülgü saldın gir bayış kırk cigit menen canışka Kırgızda jok kalp eken atabız nurkan labışka Duşun çakaltın kaytabı jönötüp jatıp alıska Tokoyu köp dede Tokoy turmak zar buldum at çaldırar kamışka Acıdar turmak çılan yok Tokoy turmak tullan yok Yeli atabız yol tartıp Gerik turmak kullan yok Kara kullak şir turmak Karga menen kuzgun yok Yol burs turmak yoru yok Yolundan gülür onu yok Daire turmak kullak yok Argı mağattan yetarıp Cigittin aldı göğü basıp Kıynalgandan barısı Kızılı geti gün azıp Altay çıllık yol eline Tört ayda ciddi inşa Barıp jatıp kalıştı aydın güldün betine Öpürenin bir jağı ak kürgündün çetine Asir etkan barında atça buçu sekin Janış bayış köpürenin başına barıp Tuş tarapka çalgın çalıp Alıskı jerge açkaykı belge dürbü salıp Sanasın basıp jatıp kalıştı Ertengmenen erde turup koldu betti juup Tamaktanıp atların tokunup Bağırdığı çoğulup köpürenin başına gelişti. Kelse köpürenin başında hiç kim yok. Al köpürenü Aziretkan saldırgan. Bayıştın ukkanının bağırısı çın eken. Köpüre günü bugünküdöy bolup durat. Bayış düğünde de çok balvan bolup dur. Anın balvandığın ceda kalsa ağası Janıştağı bilbeydele. Janış bunu kantip uzav zemi. Caragala gelbeyt bilektep nağılıp kiridele. Bayış Bahtır men buzam dep oktolup tura kaldı. Menin balbandığımdı güçümdü atenem hiç kimge görsötpöy jaşırıp koygon. Emi sapar yolunda jürüp jaşırmak bilem dep çeçildi. Kınagan kıştı şıvagan kumdu ajıratıp taanıp teptele kış menen taştın bırıntırın çıkıp oodarılıp jatıp kaldı. Anı oodarıp alıp taştap köpürenin maŋdayındagı kayıp eyelep kaldı degen kara taştı dagı kaŋtara teptele Tökkön kumday jerge kuyulup düştü. Oşentip köpürenü açıp aldı. Bir işti bütürüp, sanası tınıp, köpürenün arıcak bir jağına çıkıp, kaytıp geldi de, oşondo bayıştın Janışka kuanıp aytıp durgan sözü. Aylan ayın nuvağa kem, bildireyin nu bilgimdi. Sıpay sırın ne jaşırbayt Sırdaşar günge o geldik mi Balalı kılbayı jakşı kup Baykap görçüne yermin bi Otton örtten ne korkup oğun Oyno bala bu gezimden 14-13 jaştağı Baldar korkçu bu sesimden Oşondan berkine görgönüm Ketelek menin ne esimden Oşol oynogu gezimde Atamdın 500 etösü var Örkü çocuğu barısı Ördük moyun ne kızınlar Cazdın günün ne göktümdü
Oyulup çıktı güp baldar Kuşu tönünme içinde Örüm göndüğü kubalar Yakın gelsen yazgan bay Dişte balı bu ırgıtar Arasında göbele kişi çaynarı buralar Bizdi karayı bir mura Kaçırıp kaldın ye tuptura Çığdan yalvayı betinen Çığa verdim be burula Baldardım barı o men jaka Kaçıp verdin ye çubura Köbü gümbür köbü çatıldık Gönökte yozunu açıldık Bir balanın bu çetinen Çögölü düşüp o vaymadı Çırgıratı ve çaynadı Cagalmay algan ne çimçıktay Balanın şorungu kaynadı Tabalbadım men noşundu Acır atar o alımdı Hoş koldu balı be bir butan Açu menen bu ırgısam Butu kalamı beriptir Karmakan koldun e culunu Kalka tarafı getiptir Kabarım katu e uğulup Toğuzumda men toktol boy Mündoş onun e kılgan men Hayatam ne kolunda oynup Cürgün bu gezin sen Balapan gün gün o iş bolçu Batır canı şu işin sen Erkeleti bu atenip Aklına satu üretken Oynoktuktu oyumdan O şu günün e tügötken Andan giyin du atenim Andı gürü bu getilken Mündan giyin du çırağım Balbandığın o çıgarbay Batır bolgun bu çıdam kay Degen bolçun o atenim Oşunu menin de yubadam On yaşımda o bekigen Andan giyin du çıgarbay Saktağan mın ne güçümdü Egerim ekin ne bolgun jok En atamdın ne bütümü Aşıgıp bugün görsettim Girmamda çıgar bu güçümdü Açumdu o çıkarıp Haraçı gelgen ne kocanın Birin karma bu butunan Birin başka bu çapmaknın Cazığın senin ne uşul dep Camandığın bu tapmaknın Akıl vergen bu atama Bu adamdı bu saktapmın Yol borsu çıksan o yolundan Kulaktan karma bu minmekmin Acı dardın ne yolunan Girülü gayşu tilmekmin Barbasın degen ne sözübü Padı Şanurkan o vatamdın kalpay tarın o bilbepin Kara kulak o şer bolso Aybandın altın o val bolso Dirülü karma bu almakmın Beni korkutkanın o mına dep Kimi biz batır o tura dep Ataman alıp o barmakmın Kıranım canı şey görüsün Tolulca tatu an gemem Kıyrata tebu kulatkan Kızıl taştın ne kulduğun Kıdır tiri o var degen Kıdır bolsun o Alıp gel kırılışıp göreyim Kılıçsız kanım ne tögeyim Tutmanım canı şey görüsün Kaynap çıga tuvan gemem Hantara tebu kulatkan Kara taştın o yelegen Kayıbı tirüğüne bar degen Kayıbı bolsun o alıp gel Karulaşıp göreyim Kancarsız kanım ne tögeyim Bu şimdi bu batırlar Atın barın bu caydaklap Butlarından bu bekitip Çileri salı bu baymaklap Bozduktarın bu çıkarıp But kuruşu ve su garıp Büntürü yer o gökcan buz Caba salı ve tokudu Atın barın bu dayardap Cüney turgan ne buluştu Cete katka bu cigitler Cügün arttı bu gamdanıp Cüney verdi bu batırlar Yolgu tüşü bu şandanıp çoruğunan o kırk cigit kedi para tutan kalıp köpürenin o karasa göz kubangan o tamasa buruk sugan o arçadan bir yüz ustun o sanasa köpürenin ne betine beş bin kişi o batkanday yolun tosu ve kamasa büyüz büyüz
siz olurdun. Başından büngürü buydurgan, eki jağın mutiretip, ustunun tegizu kuydurgan. Başka jigaçu çiritip, uzar çadan ne sundurgan. Eki başın o bekitip, kurguşun menen o tundurgan. Uzar çadan o ulatkan, ulusun jiksiz o gınatkan. Öpürenin o görkündüp, kolu menen o çırmatkan. Panjirasın ne kozdotup, altın menen o sırdatkan. Tuzula turgan ne nememez, düşman gelip uzbasa gezip gelive yıraktan. At bastırıp o toptoşup, köpüreden ne ötüştü. Közünün kırın o kubantıp, köngülün cazıp o getişti. Ulu geçiyor debeste, uvadasın o bekitti. Andan ağası canışı süyledi, sırtınan sınav o biledi. Acal geti bugün bütse, ölsök çoğun ne yölülüp. Biri bizken abiriz, süyönüşü bac ölünüp. Diri kalsak ey ölgündün, ölgündü şehit o. Gömülük min koşuğan bu bir başı koşul başı o yolaşı karılardan ne yuguşun bir ıntımak o güç yakşı onda bulsu koçın dursak min ağlaman ne yugaşı cünödü canı şu yol baştap barat atmayı şu tür taştap altımı sözün bu akmınar arkaygan bir göz olur bar başından açık yolu yok teger eten o tuyukcar üstünün tuman o varıl bayit başların Apak emin kukar Jubar bu de kukuz salmay Jular tübü iz çalmay Jarışı geti bu baratat Barısı gökken bu jaş baldar Balada bulsun bu bayışta Akılda var bu yerdik köp Aylanayın bu ağa kim Arıtar jergen bu geldik dip Aldında geti bu baratat Ataldın kara bu yol dik dip Azırak tuşu ve yol turup At çaldırı bu alalı Tuş taraftın bu barına Turna baydın bu salalık Aydın göldün bu beline Şaşbay çığı bu baralık Çalgınçı izdi bu çalbasın Çurtulçu geli bu kalbasın Harulçu kara bu catbasın Mergençin öngü batbasın Cer arıtı bu alalık Eki batırı belge bardı Attan düşüp dürübü saldı Tegerette kara olturup cigitlerin gütü aldı Cüre cüre oturup aydın köldün kölüne çetti da altını catıp kaldı. Eritesi canış erite turup mınday dedi. Biz 10 gün çok uç salıp catalık da anangiyin aman kaytalık. Mintip cat düşmandın cerinde kolsuz cana caraksız cürgönüz kıtaylarga malım bolsa geti üçü calgız yoldu tosup koysa ölgönüz oşol dedi. Bayış bağıtırı baştagan kırık cigit canışın sözünü yep gördü. Oşentip kuş salıp jata verdi. 8-ci gündün tününde bayış tüş görüp, tüşünde müşkül iş görüp, çoğuçup oygonup canışta oygotup tüşünü aytıp verdi. Canış bayıştın tüşünü uğup, cürögü çoğuçup, cigitlerin çoğultup, atların tokutup, aydın göldün beline çıkıp dürübü saldı ile köpürönün başın kıtayların tosup alganın görüştü. Canış bayış akıldaşıp alıp, 40 cigitti belge taştap, çoğu eki özü gana cönödü. Baratı batırların saltınça cekege balban çakıralı dep akıldaşıp alıştı. Kıtay'a tüz barıp at oynatıp canış batırı cekege kişi çakırıp basıldı. Kıtaylardan ayaz degeni çıkıp canışka at koyup gele jatat ele. Canışka jakın kalganda bayış ayazdın kaptalından çıkıp attan üzü alıp jerge çaap öldürüp kural jarağın tonov aldı. Oşentip kural jarak duu bolup kalıştı. Canış menin bayışının bul kılığın görgön Kıtay'dın hanı Siyadat, Kıtaylarga mınday dedi. Bularga cekeyi kişi çıkara bersek, bağır ustu çetinden kırıp tınat. Andan görü at öltürölü, ceol boso calıp alaman at koyup, uçlardı kolgu çürölü dep, kengeşi alıp calıp alaman at koyup, Kıtay'dın bağırı eki batırdı, kovalap gele jatkanı. Atırılı baldarga at koydu oldum barısı Kara tumman çang buldu köpürünün dalısı Canış menin bayışka Kıtay'dın geldi namısı
Kızışıp barıp başlandı Kırgız Kıtay çabışı Altın muz yesurnay Tartıp getip aratat Altı min Kıtay kubala Batıp getip aratat Aylası çok yekibek Kaçıp getip aratat Gülmüş oz yesurnay Tartıp getip aratat Gön törülgön kalın kol Atıp getip aratat Üçü gelbe yekibek Şaşıp getip aratat Kanın kuldun doğundan kaçın geti baratat Karangıdan atışsa aydın cüzü görünbek Çak düşündün atışsa gündün cüzü görünbek Yolun atkan doğundan kaçı barat yekibek Kayrılar gezi yokundan atkan noktur camgırday Aydalığa bir deyip akıl poko yapışıp Ak kurgoşun bulçayıp gök ol poko bir deyip Gök kurgoşun bulçayıp canılıştan nok deyip Gök koşun dün içinden ölgünü göp şılkıyıp Arslanım canış dura tur Atınım başım bura tur Hazıra kaytar sözüm bar Anıgın bayka buğa tur Azamat bulsun bir sözgü Abıdan bayka dura tur Yodan kaçmayan çalıp Yorgundun başım bura tur Yok el ata ger caynap Yok otoluk bel baylap Yol dostuka dura tur Han balası kaçabı Kasına kultu kaçabı Hayrat artıp sayışıp Bir kumardı yazalı Ötüp getti Sögündü Kıtay'dın uşul azabı Bek balası kaçabı Betteş bey korkup şaşabı Bir betteşip sayışıp Bir kumardı yazalı Öktüm sünkün yüreğün Ört öçkündü basalı Belindi bayla bek canış Beregi çoğu dik barış Beş altı min düşmanga Berendin işi kol salış Oyrun kılıp düşmandı Oğundan gelsen iyi olcalı Dep bayış batır canışka aittile Canış batır Köpkö toprak çaçabız bı. Toğu buzulup, bizge kızıgıp, çoğusu yazılıp, demderi basılıp, birindesin. Oşonda oğuna gilet dedi. Bayış Batır canışka tağırınıp, sen jaltaksın, korkoksun. Kaçanda bolso, joğu dik barbay kaçıp durasın. Andan gürü joğu özüm girem dep. Bayış canışka tağırınıp, oşonda aytkan sözü. Jatındaşım bar desem jalgızdım biri ekenmin Jan büyörüm joğunan alsızdım biri ekenmin Hoş aman bul barbasan jarkınım janış aman bul Jatındaşka jan boru karaşpagan zaman bul Ölüm jakın gelgende bölündü sizden bildin jol Tirü kalıp ölündün düynögö türkü kustum bul Dep janışka tarınıp bayış batırga mınıp Çönörünü yakındap şaşıp ya da çamınıp Güçün bulsun senirdey Kol butumdun bul çoğu çınap koygun demirdey Salışı gürü öleyin Nurkandın iki balası çıda baygaçtı devirdey Turcurgunun bir bayış Töş oğlunun bek tartıp Çapulluğun boş tartıp Kuyuşkandı kıskartıp Gömöldürttü uzartıp Ciri caynakan göp bulgu şaşıp ya da göz artıp Turcurgusun cıbılcıp Kurdanı batka mindemi Sundurup nayza kılıçın Sumsayıp yalgız girdemi Açulanı bakırıp Ayan badı yenemi Gülü külü maydanda Göp kaçırdı şılgıldap Gömülünü cıgıldı Berler öldü kılkıldap Göbük tönü kızılkan Ağıp yata çılpıldap Tündü gümenin düşündep Düşümdü kırgan kişindep Gülü barat irbayış Murutunda bılkıldap Sayaban salgın maydanda Salışı gülü çılgıldap Sap sap menin Kıtaylar ölüp jatat kılkıldap Saylı usulday kızılkan ağıp jatat çılpıldap Kabilet körgön düşümdep Düşümdö kırgan kişimdep Gülü barat irbayış murutumda bılkıldap Özü balban karılı alt müçölü dalılı Gökürögü çarayına jaş bolsudan irbayış Can bağuğa kamılı Aybat menin dalışıp aralap sayıp aratat At üstündö bir tımbay geç kirette tan atat Gezi Gezikke minden kol bolso Gekilli kilde taratat Ozduktu dişte çakçandap Oynokta püşü basmandap Turjor kosun koydolup Su içmek de cimcebey Su baytta terdebek Bir uvaktan gir bayış Hayrılı vardın karasa Kalgan jonu kıyratıp Sahip gene dağası Kızıl tuman çan
болгон, чылпылдап саздайган болгон, ак мунар тунун таласы, карышкыр деген куйго окшоп, ылачын тепген таң окшоп, алдыга чадыр кырап, алдалдында чуркурап, катарынан канчасы өлүп жатат тырбырап, кылычанды бир колун чолок болгон мындан көп, бутусунду базалбай сургоктогондан даң көп, жан башына ок тийип жата албаган мындан көп, жаза буза жыгылып кача албагандан даң көп, ак мунар тунун караллап качып барат калганы, батырга чыдап туралбай баарысы кача талаалап, аркасындан кир байыш ар өзөңгө камалап, ушул келген душманды бир сапара сайып алсам дейт, сыядатканын жүрөгүн жүлдүнү менен жарсам деп, калың кыргыз элине даңктуу болуп барсам деп, душманымдын баарысын тукум курут кылсам деп, туш-тушумдан кулатып катар катар сулатып, душманымдан тынсам деп, тукум курут кылсам деп, андан агасы жаны чакырды, айланайын тура тур, атыңдын башын бура тур, акылдашып алалык, айтканымдын уга тур, өзүбүз бир аз эс алып, оттосун аттар чөп чалып, эс калдырып камданып, азыраак калган душманга андан кийин баралык, жараткан кудай колдосо, саат каршы болбосо, пайгамбарлар бак берсе, бубуя ишти оңдосо, периштелер жол атса, бетиңден дүрбөп жок атса, калдайган жону кулатып, кайрат күчүн жараса, эс алып андан келелик, экөөбүз тең жарышып, эмки калган кытайды чалыккан чакыралык, ушу менен душманды угуп ичкендей угулалык. Жаныш байышка акыл айтса, жанышын сөзүн укпай капаланып, жанышты жаман көрүп, ошондо кайра айткан сөзү. Агасына тил албай, колго кирдин кер байыш, атырылып жонукуп жолго кирдин кер байыш, арып ачып чарчабас жорго миндин кер байыш, азап менет арылгыз шорго кирдин кер байыш, кой десе да тил албай, колго кирдин кер байыш, коргулуп душман чубаган жолго кирдин кер байыш, куштай сызып чалыкбас жорго миндин кер байыш, кордук менен арылгыз жорго кирдин кер байыш, учкан куштай сыздырып сур жоргосун салдырып, түрөгү ууп четинен душмандын башын маңгылып, жүрөгү калган барынын байышка нечен алдырып, качырып барат эр байыш качкан жонун аралап, туш-тушунан душманда кетип барат сагалап, туюктанып акырын кармайбыз деп чамалап, эрге күрөк немене эч жамандык көрбөгөн эркин өскөн бегеле, эки жагын карабай имерилип аркасын качырышка жарабай, күрө саям деп барды түздөн чыгып ысыкка, салышып бардын кир байыш салкындан чыгып ысыкка, 6000 келген аскердин 2000 түгөткөн, калганынын баарысын кууп жүрүп жүдөткөн, аралашып урушуп арадан нечен күн өткөн, бир убактан кир байыш эки жагын караса, элдин баары дуулдап эпсиз оюн тамаша, кармалар кези болуп тур ойнонуп байы санаса, кытайдын ганы сыядат кылкылдаган кол турса, өзү кирип барууга намыс кылып уялат, будагы балбан алпени байыштай батыр азамат, өз турганын караса айлампа мунар зоо болду, алды жагын карасаң аңтарылып шараккан ак күргүн дайра суу болду, туш-тушунун баарынан карма деген чуу болду, эки жагын курчаган 2000 жоо болду, бузуп чыгып качууга качырды кайта көп колду, келди деп мунун кезеги табылсын деп эсеби, кайрат кылды сыядат карала тулбар мингени, качырып тиге кирлеми калың колдон эр байыш, кутулар кези болгондо кууп жетип кармады, нечен күнү жоо сайбо кеткен экен дарманы, ошентсе да октолуп сыядат менен кармашты, туш-тушунан душмандар кол жеткени жармашты, тегенете курчашып эки колун бекитип темир менен чырмашты, мойнуна зулу салышып ботодой көзүн таңышып, бүткөн бойдун баарысын кызыл боек кан кылып, кылчаяп карар
aralı jok. Kalgan günü kan kırık, kamçı menin sabatıp, dikenek tep kanatıp, çıgar bayğına turuştu, çımınday janın jadatıp, kızıgına batıştı, Kıtaylar çedin taratıp, harıptığın bildirip, harasandın karetin, kancar menin tildirip, tulku boyun kıynaştı, jaradar kılı bezdirip, karşı terşi tamanın kıyma çima kestirip, karın katı başladı, karmağın düşman şaşpadı, teli bulgun cıldızday, teyerengin gökmedey, tem tengdetti taştadı, altımış yeri jaradar, ölüm göp oldu bara bar, bir gün boydan bılçıldap, jaratından sızılıp, kızılgana kaçıl buldap, can çirkin çıgıp get albay, bükürüktü kılkıldap, bunu görüp canıştın, sögünün barı zırkırap, koynu kara su boldu, bayeşte karmap, Kıtaylar yabıla çap, güneştü, canıştı gözde çurkurap, kaçbay turgan karılu, kablanda yok olurap. Janış karap durup, bayıştın görgün günü, tartkan şoru bul bolgondan giyin, menin alım kaysı bol orele. Bayıştan acırap tirüyü kaçıp barıp, saktağın can kurusun. Alım jetse acıratıp alayın, alım gelbese men dağı koluna tüşüp ölüp kalayın dep, Janış Baatırdın gayrat kılıp, kaptağın kolgo, oşonda girip turgan uwagı. Saktay görgün nasırap, çın jaratkan kudayım. Karatağınday düşmanga tutkun boldu juwayım. Tirü da bolsun bul jaktan, başıma tüştü uwayım. Kıtaydın kılgan işinde kıynaldım kanday kılayım. Türünün katsam düşmandan, tirüümde kantip çıdayın. Aldınan tozu düşmandı, aralay sayıp çıkayın. Kılçay baygırgın salayın, kıranımdı düşmandan acıratıp alayın. Acalım bolso koluna, men dağı tüşüp kalayın. Karaldımdan ayrılıp kanti belge barayın. Öbürüm çokur bolup kimdin gözün karayın. Alım gelsin armansız katı düşük salayın. Aman bolso azaptan acıratıp alayın. Karmalarımın düşmanga katsan bakıt alayın. Karacanın bar bolso ölgönün çöp ağayın. Ölümge sunup kolumdu düşmanın kanın tögeyin. Koluma düşse tügeyin ala kaçıp yönöyün. Ak kepinde bar ucup al boç menem belin bu. Kolum menem gömöyün deboşenti bir janış hayrat artmaz cılozluk hayrat artıp al demi kamçı salbaz karasan kayrılıp kamçı sal demi cabılıp gelgen göp kolgu jaltanbay girip bar demi kırgın salıp kaçırıp Kıtaydın bir jak çetinen hiç kabarı bilinbey kıranı bayış beginen oyunda jok janıştın ölümün dep şekşigen murun kudan bunusu kıyın neme göründü kıykırığı çıkkanda kıylanın kanı tögüldü kırıp gete şekildi açpasan arı göbü deboşenti sıyadan kaçıp berdi bölünüp kaçkan joğu karanı kabılanday görünüp kardanıp alıp tır kara teri tögülüp kaçtı Kıtay talalap ak mınar tonu karalap kubarat er janış arkasında sabalap esine düşüp janıştın batır bay şinisi elilinin todon çoğun bir üzündün kırısı kayrat artıp doktortu Kıtay'a salgan duruştu kılçayıp geldin er janış şinisinin kaşına kurgun yerden solkuldap sögaya bay yaşıdı. Altmış batman temir ton Antara salıp ulatıp jatkan ekendir bayış öpülün kanga bulatıp öt kıynatır düşmandar kara taşka sulatıp kılçıldatıp cindirdi üzüp üzüp taşladı ölür çöbulgun bayıştı öngörgönçö şaşmadı öngörü alıp batırdı kaça turgan başladı geri jorgonun bozdugun kayra tartıp al demi kaçarına gözdönüp katulap kamçı sal demi aydın göldüm belirip kırk ciğittin çenirip aman esen kutkarıp alıp getsin memidet atırıldı bir janış ala kaçı yönödü bir ruvaktan geri bayış gözün açı ve salıp aylan ayın nağam dep jaranım barı jaman dep canımdı tirü koy boytku bütkün boydu jaram dep bir azırak toktolup es kaldırıp görsöncü köp kıynabay canımdı tirü da bulsun gömsöncü deboşenti bir bayış tura kaldın es alıp duş tarapka göz salıp başta Kıtay turganda köprünün başına karadarın kurganda jar boyu andar kazılıp jaz ayıl koygun jaşırıp jakındap kelsen atkın dep jaşıngan boydon jatkın dep mergenge koygun tapşırıp janış körbö kalıptır jaz ayıl atçu mergende jakındap kirip barıptır jabıttan tütün bulatıp janışlı gözdö bir atıp jaralı kıldı janıştın omurosun sıyatıp uyrun bolup oŋ kolu sırtına çaptı şalk etip jaradar bayış kolunan tüşüp ketti jark etip jaz ayıl ünü ugulup jabılıp Kıtay tuş tıştan jaynap çıktı çuburup janışlı karay at koyup dile atışat vurulup Atkan o
yok ko jetkirbey alıp kaçtı geri jorgo aydın göldün joluna salıp kaçtı geri jorgo kutkarıp ketsem ekende bölbe turgan bol jolgo hayratı yetip janıştın umurudu jaradan bütkün boyu sarulap oktun usu taragan kuyulup ketin şırkırap umurudun karagan alıs kettin ezi hop geri jorgonun ujalınan Janış esi hop attan tüşüp aldı. Munusu jaralı bolsa da tirüy eken. Tiginisi attan kulap kaldı, anısı ölgön eken. Oşonda ölügün ala getelik deşip, düşmandar türülüp gele jatışat. Oşonda geri jorgosu janışta karap jalı orup, janı güyüp çevelenip, jerdi tepkilenip, geri jorgogo til bütüp, oşonda janışka geri jorgonun aytkan sözü. Baş götürüp kulak sal, batır janışu min jaka. Göz çaptırıp karaçı, kup kelatkan el jaka. Jaradar janışı kıynalıp jatkanın anı min kapa. Jol borsum janışı min senji, jorguluğum ne bil senji. Jogu tuğan kogu balap, joge jatatu jürsöncü. Asılım janışı min senji, asıldığım ne bil senji. Külüstün em o min senji, külüktügüm o bil senji. Kıtaydın barın gey kubalap, keli jatatu jürsöncü. Jol borsum janışı mini bal, jorgun sülete tilin al. Külüstün janışı mini bal, külügün sülete tilin al. Asılım janışı mini bal, aybanın sülete tilin al. Aybanda bolsun be joldoşun, akıl aytan bu adamday. Aylandı turan bu tabalbay, aydın gölgün o karata. Alıp uçsam o şamalday, kıynalı turan bu janışım. Kırık cigittin o canına, seni taşta bir baralbay. Aylan ayın o yeri janış, küçük günde yoçuk oyun. Akırıncılı be sen binsen, aydadıma bu çıkan son. Almak salmak o teminsen, aman esen de kutkarıp get üçü yolgu o men girsem. Kıtaydın barın bu tamşandıp, kıyın eken de jorgosu. Kutkarıp getti bu dedirsem, başındı götür bu yeri janış. Küçük günde yo jatayın, mide albasan joluma. Min gizgün o giminden, dişte balı o tartayın. Mine kalsan o şundu, orduman tura o kaçayın. Oy kuşlanıp cügürüp ter göbüküm çaçayın. Dep jılıp ardı jorgosu, yesin jıyıp jal tartıp mindi jol borsu. Ker jorgo janıştı mingizi alıp alıp kaçıp jönödü. Aydın göldüm beli dep, kırk jigitin çeni dep. Bara atıp geri jorgo joldon adaşıp, tuyuk özüngö keptelip kalat. Janış zoo arasından üngür taap atı menen koşo girip ketti. Munu görgön kıtaylar munu taş jutup ketti dep süyünüşüp, bayıştı baylap alıp biyecinde karay jönöştü. Soğuş soyulgandan kiyinkini kırk jigit bilbey kalgan. Bağırısı tınçıgandan kiyin kırk jigit janış menen bayışti izdep, özöndördün salasın, ölüktördün arasın karap, hiç dayının tappadı. Oşendip janış kamalgan zoo arasını çalıp, geri jorgonun izin tavıp, artınan barıp, üngürge girse jaralu janış ontop jatat. Kırk jigit janış menen görüşüp, jarasın tanıp, 15 gündöy bağıp, ayaktırışı alıştı da, ala toğu tuğulgan yerine gelip, atasına bolgun jaydı aytıp berişti. Atası elminen geneşip 6 yıl dayardanıp, janıştı 40 jigiti 6000 askeri menen bayıştı kutkarıp alıp kelgile dep jönötüştü. Yemi söz bayıştan. Sıyadat bayıştı baylap alıp, jürüp oturup tuğra Bejinge barıp, Sıyadat bayıştı öltürüğünün joldorun izdep darga astırdı. Anse bayış batır ölbödü. Darga 3 kur astırdı, anda dağı ölbödü. Sıyadat'tın tağı mingen, Kıtay'dın elin bilgen, Sıyadat'ın gence Jelgayıp degen kızı bar ele, Bayış baylodo turganın sırtından görüp, Jelgayıp bayıştı süyüp kalat. Jana bayışta aman alıp kalıwının joldorun izdep, bayışka tiyip almak boldu.
Kızının bul sırın vazir kıstan nukkan siyadattın hoşunda kızına kılgan kılığı. Elime karra sallagan, ölümgü meni balagan, jelgay beken gulgulla, ödündün janın çıgar bay, gökyüzüne yetkiz gılgılla, jabılıp jelde durgulla, jak çaçın julgulla, janımdan çıkkan turbaybı, jaman jarra kulgulla, orundatıp buyruktu, boyunan yetkiz gılgılla, arabadan kullatıp, jibekte çaçın bulatıp, mandayına kaş koy boy, başına jalgız çaç koy boy, kızıl döngdün azdırıp, kıynama şurgu bastırıp, jılan aylak jılan baş, kiyimi jok jılan aç, jıltırağan taz kılıp, iskek menin tergilli, azabın taştay bergilli, tört sanına tört kazık, tört jaka kakıp kergilli, padışa joop bergen soñ, barbay jelde turabı, basa kaldı tepkilip, jibekte çatın çubadı, arabadan jel kayıp, çığırıp düşkün dubağı, jeldetler sabab uruştu, jibekte çaçın juluştu, jel kayıptı jek körüp, vazir kızdı yep körüp, uvayımga büt körüp, sıyadat kıldı bul işti, jabıla jelde duruştu, jak çaçın juluştu, arabadan sulatıp, tal tal çaçın bulatıp, tört jaka kazık kaktırıp, üstemeldöp jatkırıp, kolu butun gerişti, azabın taştay berişti, başına bir tal çaç koy boy, mandayına kaş koy boy, iskek menden terişti, padişanın buyruğan kızmatın ılıp erişti, çaşının barı julunup, zamanası kurulup, kiminin barı cırtılıp, tamçılap kanı bürkülüp, kamçı diyen buzdayıp, dal dalından bölünüp, bölüngün boydu jaradan, kan kuyulup tögülüp, eki kolun çıncırlap, temir menin bayladı, ortogu salıp on celdet, urdunu gözdü yaydadı, uvolcu kamsulunun oşendip şoru kaynadı, eki jaka jaldırap, ottoy gözü jaynadı. Kızın sabatıp, bayıştın ölgünün görüp dursun dep, mandayına baylatıp koydu. Oşendip siyadat, vazirlerin geneşiminin bayıştı argın degen balbanı öldürsün dep, oşunda eki batırdı cekege çıkarganı. Adamdan hopsuz balvan jaralgan, oğuzunan çıkkan tımosu jö tumanday tarağan, ayarda turra dir bayış, oğuzunup çengel sallardan, buluğup geldi çoğ balvan, butu bura belindey, kondorundun bul çoğu, kara çoyun temirdey, bütkün boydun sımbatı, tonun uçkul sengirdey, el atışı çın eken, hiçbir joğu cengilbey, at götürbe yargındı, ömürün çöcü bulgun, kalıngı tay içinde karusu tolduktu bulgun, karıganca cöcürüp, karusu geti cogulgun, uzunda tişi tük kalbay, bileginde güç kalbay, kubağı getken argındın, dariyaday taşıgan, söyle kötü tursa da, sögü cezle caşıgan, moynun sozup karadı, gürü koyup balanı, solt ve düştü yürebü, sobul bendip sanadı, bayaş turat gülündüp, bak versin kuday bugündüp, oğuna gelse argındın, dom kursun buldu tülündüp, canağı balvanın arkayda dip, basıp geldi çoğ balvan, kara tağınday köp kıtay, jardan ışıp tangalgan, mınamin dep şeridenip, çıga kaldı jaş bala, al dölördü dörütkün, aŋdışkanın jölütkün, ak jol burstoy maş bala, kürü koyu balanı, gümülötü karmarda, batır bayış kamdanıp, basıp vardı balvanga, ırgıtıp içünemedi, ışay tüşüp karmadı, kulatıp içünemedi, konu çümenin karmadı, kızım bay uçündürüdü, kıtaydın balvan argını, bala batır yer bayış, bar gayratı ciyılıp, baktı verdi sıyınıp, içine girdi kal demi, kumcan başka sal demi, su turbağan kak cerge, kumcat kırgan taş cerge, oyul kurdu kamınt pay, on toyloto çal demi, kayra turra kalganca, on olup cengel salganca, götürüp cerge bir çaptı, gümülü tüp taş kaptı, batırsın kan argındın, başı sındı can çırap, nesi cergen uça çırap. İşengen argın balbanından ayrılıp, Sıyadat'ın yesi çıkıp kaygırıp,
Korkup kayra Jelgayıpka jalınıp gelip akıl suradı. Oşondo Jelgayıptın akılı menen Bayıştı orgo saldırıp koydu. Oşentip Bayış Baatır ordo kaldı, Ubatalaşkan Jelgayıp oydo kaldı. Jelgayıp kayta handık orduna gelip murdağıdayıp olup kaldı. Jelgayıp hiçbir canga bilgizbey ordu jatkan Bayıştı 8 yılı bağıp, jaratın tanıp sakaytıp aldı. 8 yıl bolgondo ordun tartıp çıkarıp, Ekoyu ala toğunu karay kaçıp yönödü. Aydıngöldün belinen Janış Bayış joğduğup, kucaktaşıp görüştü. Arkasından kuğunçu kuğup jetip arıp, Akkürgündün jeginde çoğun soğuş bolup, Bayış sıyadattı öltürüp tındı. Oşendi ve iki bağıtır ala toğunu karay bet aldı. Joldo gele atıp Bayış bağıtırı süylödü. Biz kimisi düşman kimisi dosyegenin bilişimiz gerek dep, akıldaşıp iki bağıtır, Kayır şaharına jetkende duana olup alışıp, Kayır şaharının murdağı beygi Sarıbanga barsa, taktan düşüp kayırı surap, karıp olup kalganın görüp, al avalın surap tölgü açıp verip, Sarıbanga uşundu Bayıştın aytıp turgan sözü. Çının aytatu bal tölgü, süyünçü bergin du sarbanım, geçen yıldan bey bir jaka, hayır tine bu zarladın, aman geni bey eki bek, arılıp dırlu varmanın, sanan kaytan gu jaşarıp, hoşu giriptir gu batu darmanın, oldu. Armandu sarban ney süyünçü, alek tonun ney giyinci, büyüttü sarban ney süyünçü, gölöndü oğundu be giyinci, tölgü tartın ney dediniz, dirü eken ney beginiz, türü buzu kul kul dardın, hoşo tidi kogol kongu geginiz, oldu oldu. Baygambardın du balay tak, balçıların ne danay tak, balaçı bergin ne dediniz, aman ne sen du geliptir, Bayış Janış u beginiz, baştağıday ye beklike, geliptir sarban du yebiniz, Bayış geli bu kullardın, hoşu kudun atidi bu geginiz, buldu. Janış Bayış u eki bek, kimi dost kimin ye düşman dep, başlarından oku giyip, içlerine o gek tüyüp, duana bulu be turuşat, hoş ödülü günde ot uyuyup, oldu oldu. Kularının ne tışınan, seldelerin ne çalınıp, arık tağan bu yatına, kurucundarın du salınıp, kubuluşu be geliptir, kullarına bu kamınıp, cüreğinden bu çergetip, mandayınan bu tergetip, gele degen bu ekibek, köğülündü o degletip, düşmanın dıngeyi basıpsın, hoşu tilenin en asen cetip, oldu, oldu. Janış Bayış u batırlar bülborlorum de yasınıp, körgündü tanıydı düşman dep, batırlık görgün u jaşırıp, hadiksiz batır u yetötün, hayratın tudun u başırıp, duvana bulu be turup dur, tübü cahim du bilalbay, evi kuldardı kudayı urup dur, buldu. Dep tölgü açıp verdi da, Jelgayıptı sarban menin kempirinin koluna, Janış Bayış kelgençe sizlerge karalaşıp turat dep taştap ketti. Eki bağıtır Üzür şaharına gelip, çoğun toydun üstünden çıktı. Atası Nurkan menin enesi Gülükan, alaçıkta jaşap, karıptın suusunu içip kalgan. Görse Nurkan'dı tahttan düşürüp, tahtı Akjol darbas degen, kalmak kuldar yeğilev algan eken. Toydun sebebin taktap surasa, Janıştın uulu Bayaman'dı öltürüp, 17 yaştağı kızı Aysalkındı, jana Janıştın juvayı Gümüşay'dı zorduk menen nike kıyıp almak bolup, 40 gündük toy kılıp, toydun kızığına batıp jatkan gezeken. Janış Baatır katın balasını görüp, kaygı zarını uğup, kağırı gelip, Akjol darbastı öltürüm dedi. Bayış Baatır sabırın tübü saraltın degen, sabır kuluğu gerek. Akjol darbastın mandayına barıp salam berip, toyuna kuttu bolsun aytıp körölü, emne değer eken dep. Bayış Baatır ağası Janışka akıl aytıp,
Hiç kimge bildirbey Akjoldar bas xandardın bağdayına barıp, Bayış Batırdın oşonda duana bolup uçuraşıp durmağı. Assalomu aleykum, Akjoldar bas xanımız, açılgan xandar bağınız, kutlu bolsun eki bek, aldıñdan altın tağınız, alıskı yerden biz geldik, amandaşkan çağınız, ak toyuñız kutlu bolsun, Akjoldar bas begimiz, janış menen bayıştın oğluña tilegeñiz, aralap körsök kubanat, halıñ kırgız eliñiz. Padişanın balasın öldürsen su ödeminiz Kutlu bolsun neki han üstünde altın çeniniz Karmalık turgan balandın kastaşa turgan nevi jok Kalkı degen kandar kıl kayrat kıllar demi jok Canın sakta balarga je janış bayış begi jok Kutunu giygen boyunuz kutlu bolsun toyunuz Kandın oğlun karmatı babu boldu oyunuz Atka minnet tez geldik, ak toyuna kez geldik Akjoldar bas eki han, kayratın bar mingerdik Jazıldı tır tırışın, jaraşıp tırırısın Janıştın jalgız balasın, öltürgön ötürüsün Emdi keçe öltürgöy, künnüngör korusun Bir getirip algan son, getirbek düşmandarmanın Han bulmoktan bek bolsun, kaçırlı gerek arbağın Öltürgöy tirli koyum de, kuyat bolup kalbağın Gezegin geldin eki bek, karmasan muhtap karmağın Erdeli bası öldürgün, er janıştın balasın Gecesin dilin alasın, enesin dilin alasın Bir öngör gö, bir öngör güye bolup kalasın Bunday sonun sulunu kaydan izden utabasın Dep Bayış Batır, Akjoldar bastı sınap turdele Oşondo bul duanalarım ras aytat. Akırı öltürmök bolgon soñ balanı öltürüş kerek dep, bayamandı darga asıp öltürüü üçün kolunan degdeñdetip süyrep kelip astırmakçı bolup jatat ele. Oşondo Bayış Batırdın kuldarına kayta kaarı kelip, oşondo kakşıktap aytıp turgan sözü. Akjoldar bas kulum soñ ak karanın ılga bas aram niyet zulum soñ bayamandı öldürüp daŋkın köp köp ugulsun jalgızından ajırap kümüş ay menden ay salgın muŋdu jaşka juunsun sağ okşugun aramdı kalmaktı kuday alabı karadarga muntu bası görçü balanı kan tokumsuz kalabı kalancı kuldar baykagın özüñe tiyer zalalı Akjoldar bas baykagın anıgınan emin aytamın arstan geldi kuuluk bazim şar üzür kalanın atasına geldi balanın akıl menden oynop il aytıp durgan salamın andan görüñ eki kul amanına tilde balanın esi jok kuldar karagın esi geldi kalanın emdi keçe bilbeysin sen eki bektin kabarın ödünü joktur bilbedin körsötüp aytkan salamın gülösü jogum mından bil güyörü geldi balanın Kıtay menden duruşup kırgın saldı yetken bek Kılçayda yıldı kulbayı 15 jılga jetken bek karıp kıldın kalganım sen kan bolgon süp çekçen dep kazancı kuldar toy bodun kazınasın kazıp jep kalmak menden duruşup kan tögüşü yetken bek kabarı joktu bolgonga 15 jılga jetken bek oyron kıldın kalganımdan obu jok kuldar çekçen dep balasına tap koydun bardık mülkü takır jep karulu bolsun güreşip köreyin bü kuldarım kabrıgandın tomdoruna sögeyin bü kuldarım kan jegendin korkutup tögeyin bü kuldarım kalmaktarın bilbepsin kandın geldi turganın boruñdu tildip ötüñdü jarayın bü kuldarım ötkönüş ketken kegimdin alayın bü kuldarım baştagı kılgan işiñe salayın bü kuldarım baykap körüp tanıp al bayıştın geldi turganın gül çıgarıp otundu jaktırayın kuldarım Ölmeyin çoğun atımdı baktırayın kuldarım Ömürümdü boşentip sapkılayın kuldarım Cansız kuldar bilmedin canıştın gelip oy turganın Kulduy, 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 kulduy.
Kureyş batıra kurup turdeli. Oşunda ak jol darbas ardanışıp, balanın kolun koyu berdirip. Bu sasıgan duanaların acalı jetken eken dep, kılıçların suuru alıp katuu jugurup, janış menen bayışty çaap taştamakçı boluştu ele. Oşondo duanaların attar ürküp getip, kuular ırgıp altın gökülderi jayılıp düştü. Oşondo ak jol darbas janış menen bayışty taanı koyup, esoop çalkasından getip jığılışkan eken. Oşentip tahtı kayta tartıp alıp, atasının handık olutuna koydu. Bayış jel kayıpka baş koştu. Sarbandı kayra, kayrı şağırına murdağday bek koydu. Janış Akjol darbastı öltürümün dedile, balası Bayaman bolbodu. Oşentip Bayaman'dın akılı menen, Akjol darbastı öltürbey, ölümdün azat kılıp, murdağday kulduk kızmatına koygon eken.